Шерметра, е иги шухрама чубасы, турник шинже клеткене шиклеси, е кире буган едасы. Аслыгла сенже вренеген зень, ГТО нормезене дулдарза, ядарлы баллы елести зень, спортын шак тезезембе терсле видер духмала. Унзыр бушне хызин ерегебе тыршыне сикме, е клеткене шиклеме булдараше. Ку спорт тезезем пурде шулай хизем. Норматив сенже бірден бір хеллеги спорт тезе бор. Ко елдербе чубасы. Шубашкарды аслыгла сенже вренеген зен баян, шыбах шак енебе хызен исталық недерслеріш. Елдер ерешіне баян Шубашкарда өрнеген өтмылығы шкула жедачы. Хірзем 5 километра, аржина жезем 5 километра хыжағы варчыш. Фестивале бұштарыны тренерзен білдеріні дырық халлиге чилай жы норматив сене дұлдар маха дір марға. Конечно, елдер биярынма бізем кышал игерне кайланчақ пүштаны школзинте. Шак норматив сене тебір 5 ерне кайрақ приниматыны бұлзан, бізем, наверное, лайқырақ чубачыш. Я бұқырақ чубны бол не Качкине Шильдуман тухнечен декіледі. Елдер шулі я бақалі. Шак норматив сем тебір жол вренме греген зене герлі. Пәдімшілі елзен, он ұлтывын жиде жол хижамрық сен ГТО норматив недетма, вон бір спорт тезібе вой вишмелі. Үлдің ілме сак, каркемелі шитчі, бронзына олды теспе ілме болад. Шак паллы зем вренме гене жохне хушма бал зем барыш. Елдербе жубасы бе тебір хучен тіріслев зем карладжын ширым сакрым жынжейірдіш. Республика Гларамбалей, Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.